Októbor mazé zedún membar an asó, hás gorí bekkúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah, 9 Októbor ibá, zedin 9 Októbor óiye, hédin lóti bainné de hoi fari, fúni. Fore ed gellíyo, onora ek lombor, dui lombor, fañs lombor foijjonto 9 Októbor bainno, macállah, tabarakallah. Onoráre hás gorí aññí, añára eggúa endilla mustakilla eggúa koumor tanzimor mazé torbiya loiyí, bála bála mastor, moloi ókkol, training mastor ókkol, nize yó samne ideology, Islami ideology, tarik cíkki. Lekin héttu aró tuáñráre aññí right di. Aññí tuáñráre 3-4 bosór mura follow goijjí, tuáñrár bútore goli. Ehóno macállah, tabarakallah, tuáñráttu ze essór luk, hás gorí ARSAr uore foijjé, ARSAr uore ze essór luk ekkán, ze ekkán tuáñra hás gorí zubane no, mali emdad gorí faro, híyan añára ARSAr fuainné gorí no fari. Kiyólla añára mukór uore party goijjí de hétolla. Lekin añára murubbi ókkol zedún ehón hédinna eggúa Háfez Solimor hotá hoiyé diya, híba eggúa dode ARSAr bái, híba óilde Busidongor hárir Moloi Abdus Salam. Añárar ódode sáti bái, híba zubanottú hoódde ki 75,000 fuain ARSAr morot toiyar asé fouj. Lekin íba moloi manúic, íba misá hotá hoiyé de yían. Kiyólla añárar ARSAr fuain toi 75,000 fouj ARSAr morot asé hoódde yían no, yían misá hotá. Kiyólla añárar zobanar morot aññí accílam de uddúa permanent fuain, añárattú 1400 fuain accíl. 1400, 1250. Baade ek maicca training diyé de hín baade. Yá baade akérittu hísab fúnilam de, bout bosór baade Kulahali ARSAr leisor morot 35,000 fuain training dil. Ek maicca zo, hono héçe mustakilla training diyé héçe táikke de no. Te zibá Moloi Abdus Salame 75,000 training diyé hoiyóre Háfez Solime Islami knowledge or morot aijja interview diyé diyé hotá héçe híyan aiccé. Lekin híyanoré koumor ekkán misguide, misá hotá, moloi manúic íba misá hotá hoiyé de yían asóle baáral íba híyan muké zitibálla hoiyé de no, yían social media. Toi hodún maincé follow goré kiyólla misá hotá morot Allar laánot asé. Toi híyan íbar zoriya añára sóiyi ARSAr fuain gunó bekkúne dhilla social media misá hotá loi gail maredde no. Kiyólla onora tuáñra zeddúr Alekinor support gorí óre, onora Alekinor fuain zibá eggúa imandarir sáte ek kattha ek hotá hoiya, híyan añára ARSAr fuainottú no faiba. Ówa sówa. Zibá Moloi Abdus Salam, íba moloi yó. Íte ARSAt asé fán gorí hoiye, ARSAt accíl de ekkale. Ehón nái. Ehón aññí hotá hoití ARSAr morot ki asé nái. Ehón ARSAr morot héntu hotá hoití sóiyi report diti, héntu noóile IFA ttú diya foribó, noóile IFA uggúa mutarjim banai dibó, híte hoibó. Iín añára ekkal accílam de, ehón añára dó IFA r babote ARSAr morot ki ki ór, ki ki noór, añára dó hoói no faijjúm. Añára accílam, añára kessú añárar akole dóribo de héndilla hotá ettére hoi faijjúm de. Híyano cótor morot ebbe homot añárattú 80% sóiyi óde héndilla hotá hoó foribó. Te 75,000 fuain ARSAttú asé hoilé, Háfez Solime aijja Islami noóle Molana Cobbir sábore hoiyé, añárattú lager ki? Arkanor zobinor morot 10,000 strongly fuain táile dó Mog Borma hókumote dhoraibó, 10,000, 10,000 bana. 75,000 guli maro. Buijjó né? Aró tokoriban 65,000 félai do. Bana 10,000 gó fua. Te Moloi Abdus Salame misá hotá hoiyé, íte uggúa ARSAr torbiya loi de fua, íte moloi sonot loi. Tou misá hotá de kiyólla, héngo héngori óre, Alekinor fuain onora ziyán ekkán ek kattha mozbut eddila ham goróra, híyan añárar ARSAr fuainor bútore nái. Mondor uán asé, añárar ARSA ye honó maincóre no gonibó, ARSAr fuainne. Honó maincóre no gonibó. Islami Mahador yó no gonibó, Munnar yó no gonibó, ARSAr yó no gonibó, Nobisinna gurupor yó no gonibó. Buijjó né? ARSAr fuainnor ekkán híyan, híyan ekkán nicá, fitorot. Te hétolla onora zeddúr ARSAre mozbutir sáte ekkán adar maincór dóruwa, adar morot enga aththáille loffa hoóde, ARSA hoóde íbaye tuáñra 9 Októboror manúic zedún support asó, aññí onoráre bála gorí follow gorí dilor sáte. Aththáille motto tuáñra bekkúne laf faibó. Lekin añáráre ARSAr torfóttu IFA enga aththáille uggúa manúic uddá laf no fa. Aththána mani ki onora hoi faro? Maincóttu bout dhíla zuruf ói táke. Tóile híba honódin party kamiyabi aibó né? Te hétolla ARSAttú Bout dhíla cail gorá foribó. Fong goríyoré muúntu uggúa diyó acanor moré kokolíng. Íte hoddúr bodmac, hoddúr nicákur accíl dé duniyaiye hoói fare. Ítar asáasi báfito sailé koum uggúa fattór maribó dé héndilla. Héndilla manúic koumor muúntu aái nofaribó. Sáf ówa foribó koumor muúntu. Asé koumor muúntu sáf manúic, ARSU moríyo asé. Lekin ARSU ye honó koumor ham goríbolla saár né nosaár yían Allaye becót zane. Zudi ARSU ye zudi sóiyi ham goríbolla saitó bóli, aziya Mouloi Abdus Salamor dóil maincóre social mediar more dhoóñr dhoóñr misá hotá hoibólla de feçáito, kokolíngoré de feçáito, 75 házar fuain toiyari asé hoitó koumoré, ya fura koume endilla maincé odúa tarár uore báf diyóre boói táibo. Añárattú 75 házar 250 jec toiyari asé. Aziya na háli ar interview more sailam de Háfez Solime hoódde, 250 75 házar fuain asé, héen uggúa hoilé. Toi 75 házar fuain hán naki misá hotá no? Misá hotá hoilé koumor muúntu hoó foré. Hoiyé de íba Mouloi Abdus Salam ARSUr commander hoiyé. Lekin Mouloi Solime, Háfez Solime hoi nofaré de ki íba ARSUr no, ARSUt accíl ekkále. Ehón aiyí forma añára ar mone nái. Íba uggúa Saudi Arob zindigi gorédde. Íba uggúa duk goríyoré íbar rizit tuadde. Honó Bangla, honó aifor commander bóli hoiyóre aró mochúr óiye Háfez Solim hoódde. Íba honó ARSUr commander no. Uggúa ARSUr more accíl. Deic Saudi Arob aiyóre bout bosór ói giyé goi, íba biya cádi gorí nati dekkí de manúic. Ehón íba ARSUr honó uggúa supporter. Íba yó hodún misá hotá hoiyóre koumor búlai raikké de. Te étolla bái, eén onorár dóilla, onorá ziín alekin supporter asó, ARSA supporter asó, ziín onorá ezzone ezzone ador muhábbot, onorá bekkún ekkattá, héndilla añára ARSUr fuain nái. Añára ARSUr fuain nái, misá hotá hoói, zendilla ARSUr Mouloi Abdus Salame hoiyé fán, 75 házar manúic asé, fura Borma, Arkan, Iurópor manúic de koum besi bolla bóli kúci hín addér. 75 házar ze sas hoiyé de, kúci hín addibó, hámaha. Te Bormar hín endilla gailla gorí boói táibo. Añárar bái en aibó 75 házar eddin. Añára estakbal goijjúm. Arkanor more 75 házar fóuj uddá Mog adde Bormar hókumottú mili uddá nái. Toi iín hodún, iín hodún social mediar more misá hotá hoón. Zattú Allar dhor nái te. Allar dhor nái te.